Patrzy się na mamę, tak? A co zrobimy z kocykiem? O, jak mamy jak pięknie. Zgubiłam zabawkę. Pies, nie. Dokładnie. Gdzie mamy kocyk? Tam mam. No pokaż, jak ładnie. Mamy pieska. Tak. Pokaż kocyk. Nie. Co tam mama? Wow, mama jest, tak? No. Pokaż kocyk, kochanie, jak skopujesz kocyk. Cześć. No, jakiego mamy ładnego pieska koło niej. A co tu jest, kochanie? Ej, co tu jest? Nie. Co tu jest? No co? Gdzie mam swoje nogi? No. A.